biasanya mengukir daun dengan cara manual dengan tangan. Namun di China ukiran daun menggunakan mesin. Mesin ukir daun ini menggunakan laser yang dapat digunakan untuk mengukir daun dengan presisi tinggi. Mesin ini dapat mencetak foto dan pola pada daun, menciptakan karya seni yang unik. Mesin ini dibanderol dengan harga 120 juta rupiah. Lihat hasilnya benar-benar mirip dengan contoh fotonya dan terlihat sangat natural meski Sudaj menggunakan mesin.